Cɛ bɛ raar kɛ live video, mɔ cɛ ŋä kɛ thumb, kä mɔ cɛ kɛ star ji̱ ram bi ŋal ben ɔ. Cɛ lɛ bɛ raar walɛ mi ko tɛkɛ ti go̱o̱r ɔ di announce, and then after that, bi din announcement ni kɛnɛ report ni. Ko run bä la busy kä tɔt, run bä la busy kä tɔt run. Bä in my time run kɛ run waŋ run kɛ Saturday run, bä ŋal ker, kulɛ thiaŋ kä Australia, kɛ thiaŋ kä yɛ kä Australia thɔŋ mi, bä ŋal ker run kɛ Saturday, bä ŋal ker. And then kä bä la thiaŋ bä kä South Sudan, bä ŋal ker bä la thiaŋ bä kä South Sudan bä kulɛ te gua mä gua mä lar nɛ mä go̱o̱r bä lar nɛ bä announce ni walɛ mi. Walɛ mɛ ta̱a̱ kɛ announcement ni cuɔp kɛ ŋuan ti bä lɛl walɛ. Muakɛ pat wee ni walɛ raan kuŋ remind kɛ kɛ tin ca gɔr bä a liayɛ kɛ. Ɛn jɛn wu mɛ tɛkɛ mɛ lat di ji̱ raan. La go̱rɛ wun ni bi ŋɔa bi clear ŋän a ŋän busy. Ta̱a̱ kɛ ti nyi ŋuan ti nuan ni kä ŋä ta̱a̱ ti nyi ŋuan ti nuan ti latä. Nɛn thur bil bä go̱rɛ lat, tɛkɛ ti ci nuan thin ti go̱r kɛ lɛn. Cɛ naŋ kä mechanic. Tɛ ti ŋuan ti go̱r kɛ lat thin in thurbil. So tɛ ti ŋuan ti nuan kä ŋä. So mi ci kɔ nuan kä thurbil da mi ti ŋuan nuan kɛ ŋä. So bä kɛ bä wä marial kɛ kɛ na math na wä nyin mar kɛ mɛ ti kɛ ti la lel na math cɛ ti la pal thin kɛ ti la lel na math ti nyin Western world bikɛ lɛl a math cɛ ti lɛl kɛ kɛ pɛl. Ɛ wä kɛ ti la lɛl mi cu thurbil gur bi ŋa rial kɛ ko thurbil. Ɛ jɛn cioran bä wur thin bä ti ŋuan bä kɛ rial kɛ kɛ juɔmɛ. So juɔmɛ bey bä la busy lɔŋ. Juɔmɛ bey bä la busy lɔŋ. Ma kara ŋä jiɛ cɛ lun ni wä nɛ cä kɛ ta̱a̱ bä wä nyin kɔn mɔc kɛ ta̱a̱ bä lakin bä la busy lɔŋ. Bä rɔ muc kɛ 1 month ma bä la busy. Ma ka bä raar cɛ lun ni wä nɛ ɣä tekɛ ma lo̱w ni jɛ kä ma ka bä raar cɛ lun ni wä tekɛ mi di̱i̱t mi tuɔ. Lurɛ ni wä nɛ ɛ ŋän busy lɔŋ. Bä la busy lɔŋ kɛ jɛn pay ɛmɛ bi bɛnɛ. Ɛn pay 6 kɛ pay 7 kɛ pay 8. Go̱o̱rä bä la busy lɔŋ manä kan tɛ gua jal ma bä wä thin. But ŋut ɛ ka ŋänä ni la lärä kɛn wä bä la cäŋ kä di ŋa̱c kɛn ni ca schedule ɛ mɛrkɛ mɛnɛ ti bä wä muɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ bä ruac kɛ kɛ. But ŋut ɛ cäŋ kä di kä pay ŋut ɛ ka na arrange kɛn. But kɛ lär kä ti ɔ kiɛn bä la busy lɔŋ. Ɛn ciɛ wä mal mi di lɔŋ kä Egypt mal mi gɔaa lɔŋ nyama duɔth thil gua mi yuarɛ ji̱ kä jɛn cieŋ ni ta̱rɛ thur biɛl kä cieŋ ni dɔl mɛ ŋän busy lɔŋ nyama thil gua mi yuarɛ ji̱ kä. Ɛn ram mi ka yuɔrɛ kä cɛ lun ni wä tiɛ mi lo̱w ni jɛ mɔc ŋä kɛ thäm. Mɔc ŋä kɛ thäm kä mɔc kɛ star mi luäŋ ŋä mɔc star. Mɔc kɛ star mi luäŋ ŋä mɔc star kä mi ciɛ luäŋ kɛ mɔc star is fine. Mɔc ni ŋä kɛ thäm. Kä mucä kɛ lɔc mi ci nɔɔr idiɛ nɔ bi kam ŋä mɔ, please. Don't hesitate, do it. Kɛ wä bi show dan bɛ kulɛ gɔaa. Ŋän nɛnɛ wä lɛtɛ wä show kä ŋä. Yes, yɛn ji̱ Libya bä, go̱rɛ wä bia ni update kɛ ciaŋ di̱t kap kɛ yɛ kä Libya. Thank you, wä ciɛ gɔrä kä Libya. Bia ni update kɛ guath kɛ guath ti kap kɛ na thin kɛ go̱o̱l kä Libya. Kɛ rɛy Libya kɛ liw kap kɛ na ba tɛ guath ti wuɔth ti kui̱c ni kɛ ci nɛ kɛ ŋäc. Ŋäc nɛ yan kɛ yɛ. Cäŋ thim bi nɛ luɔ̱ŋ bi nɛ pal. Cäŋ thil mi di̱t ni bi nɛ luɔ̱ŋ a jɛ mama mual dial a wee ni ciaŋ kɛ dundun. Mama mual dial ci mer kɛ dial thuɔk kɛ dundun yɛn dhɔl yɛn ŋuanɛ kɛ Libya ŋuanɛ nyiet kɛ ŋuanɛ dhɔlɛ. Ci mama mual dial wee ni ciaŋ. Nɛn nɛ yɛ cäŋ mi cian nɛ wee nɛ lo̱c kɛ kɔn dial. Mama mual dial, thank you so much kɛ ku gat. Ku kɛ la guic lɛr, guic gat ku lɛr. Mama mual dial, cɛrɛ kɛ cuɔr na la, mi cɛrɛ kɛ palɛ na la gaŋ dee kɛ cuɔr. Na la gaŋ dee kɛ cuɔr, bɛ kɛ gaŋ nɛ, bɛ kɛ gaŋ nɛ, bɛ kɛ gaŋ nɛ. Jɛn ta̱a̱ mama mual dial. Mama mual dial gaŋ yɛn dial nɛ, gaŋ yɛn dial kɛ pal, gaŋ yɛ kɛ ruay, gaŋ guic yɛ lɛr. Lenyɛ kɔ bä, kɔ nɛy ti diaali. Lenyɛ kɔ. Kä cɛ lun ni wen cakɔ yɛ ŋäc ŋa̱c kɔ yɛ. But mama mual diaal, kɛn mani diaal, kɛ kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Egypt bä, ŋäcnɛ yɛ, thank you, Nyan Ciw Ciw, thank you so much, thank you, Nyan Ciw Ciw. Ɛnɔnɔ, min diɛ lar yɛ ɛ jɛn ɛnɛ. News ti kɔn ben ŋa̱raar kɛ nyin Jubɛ. Ɛŋu mi lɛ rɔ kä ɛŋu mi ci lɛ rɔ, cia bɛ nɛn ca warɛgani ku gɔ̱a̱r. Ji̱ IO ca warɛgani ku gɔ̱a̱r a kɛn wun ɛnɛ cɛ dee tuɔɔk. Yɛn jiɔ yië pan tɛkɛ mi lɛ rɔ kä Jubɛ mi ci dee tuɔɔk kä Jubɛ mi ca gua̱ndi̱t ca dhɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn tekɛ kɛɛl gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca yɛn ca kɛ dee lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca yɛn ca kɛ dee lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r, gaat manɛ kɔn ca kɛ dee lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Thank you so much for the star. Thank you a lot. Ca kɛ dee lɛr kä duɔ̱ɔ̱r ɛn gaat manɛ kɔn ca yɛn. But ka kɛ ni tekɛ news ti gɔɔ mi ca lɛr kɛ ɣöö ca lueŋ ni kɛ. Kɛn ɣöö ca lɛr kɛ kɛ mi ca naŋ ni AC ca wä kueŋ kä ko la naŋ kɛ mi ba lueŋ ni ji̱ ba la kueŋ kä AC kɛn ji̱ Jubɛ mi yiëë kɛ ji̱ bɛ wee mi näk ji̱ wee ca ku lueŋ already. Kɛ ŋut ɛ ka̱n lueŋ mi la kɛn lia̱a̱diɛn advance, mi ca ku lueŋ ka̱n ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn ji̱ Jubɛ nakɛ ji̱ kɛn kɛ lueŋ. Ciɛ mi dan nɛ nakɛ wut in cɔal ɛ Doctor Luaŋ, dhɔ wulɔkä mi ci ciötdɛ ku ruëë kɛ ɣöö cɛ li̱w Doctor John Luke. Mëë nakɛ Doctor John Luke kä mëë nakɛ gar Manas, gar Manas, la Manas, gar Kuɔth Gual. Ci bia nakɛ ni kɛ tir. Nɛy ti nyin ŋuan kä Jubɛ nakɛ ni kɛ tir. But ɛn i̱ ria luaŋ ni kɛ ti bi li̱w na mäth kɛ nɛy ti ca kɛ nɛy nakɛ ni kɛ la barkɛ. And this is how Juba is doing. Thank you kä Akobo kä Green Town. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Tɛ nɛy ti ŋuan ti la nak kɛ normal ti ba nä ba bar ti tɔ̱ ŋuɛn. Jian ŋɛ nä kɛ ba kɛ nä kɛ nɛy ba nä kɛ buɔth kɛ ɣöö nä nuɔrä. Cɛ duɔp kɛl yɛ nuɔrä mi biaŋä cuɔ la wiɛn kɔn ca nuɔrä kun nä cɛ kɔn ku buɔm cɛ kɔn buɔ cɛ na nä ca nɛn. Cɛ na buɔ mi bɛ kɛ mac bi na luɔ̱ŋ bi na rɔ bar. Lakin nä cɛ ku gɔth ti nyi ŋuan. Näk na bär, näk na kɛ wun nɛ ɣä luɛŋä na jɛ lia̱a̱ bec ni jɛn. Luɛŋä na, luɛŋä kɛ kua̱r kä luɛŋä na bikɛ li̱w na mäth. Näk na kɛ ko bi ruk kiɛn kulɛ jiɛ, näk na ko bɛ na mi kuan ti ba cam bi na tekɛ high blood pressure. Larkɛ kɛ tir. High blood pressure nan tekɛ Jubɛ la dhakta däm nan, dhakta ŋu ca lä ŋu mi tekɛ Jubɛ. Tuɔɔ larkɛ jɛ tir. Kä kɛ nuɔrä cɛ mɛ ben jɛ lɔrä mi ti kɛ dhakti däm, ti kɛ high blood pressure cɛ bä lɔrä. Mi ti kɛ wä ci cuenydu yɛ jiɛ ti cikɛ bä lɔrä kɔn larkɛ tir kɛ Jubɛ. Cɛ kɛ lar yɛ nɛ kɛ 4 to 5 years ago cɛ jiɔ Jubɛ ca na ba na luaŋ thin. Kä ramɛ bi na luaŋ cɛ noŋ yɛ cɛ jiɔ ramɛ ca wä train nɛ kä China kä ca nyɔ train kä North Korea ko ba na luaŋ. Cɛ kam ciötdɛ cɛ kam thurɛdɛ. Mi guɛc jɛ cie wun nɛ kara ro̱ŋ thin bia nyɔ lär ŋä bäkɛ nyɔ lat run kɛ Saturday kɛnɛ Sunday bäkɛ nyɔ kui̱ni bäkɛ nyɔ noŋ yɛ live bäkɛ jɛ kä yɛ bäkɛ nyɔ noŋ yɛ live. Mi download jun. Ɛn ɣöö nuäärä ba kɛ luɛŋ kä ba kɛ nä ba kɛ tɔ̱a̱c kä hotel ba kɛ luɛŋ rɛy hotel gat ti kɔn diaal kɔn kɛ marom. Kɛn diaal jäl ni ti li̱w mi ti kɛ dämuɔɔr kɛ ti kɛ nyimuɔɔr mi kuɔɔr mi te kä Jubɛ jäl ram mi ci li̱w. Lakin ca cɛ bi li̱w ɛn tädi mɛ kɛ cäŋ kɛl cɛ bi ku li̱w kɛ ɛn payɛ mɛ. Lakin jäl a janaza. Yes, liaa ɛn ɣöö kidi li̱w. Lakin tɛ liaa nan ca set kɛ ji̱ mi nak kɛ ji̱ kɛ tet. Kɛ liaa nan li̱w kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ci gua̱a̱dɛ ben. Ti ti kɛ go̱o̱l. Liaa nan ci mi ca i̱ set kɛ jɛ nɛɛni kä wi̱i̱ thi̱n. Cɛ ri kɛ dɛl mi ca kɔm mi ca wä yɛn piny ba ŋur yɔ. Mi li̱p ni gua̱a̱m ba ŋur kɛ jɛ. Thank you, Thomas kä Ethiopia. Cɛ ri kɛ dɛl inan iŋun ni gua̱a̱m ba ŋur kɛ jɛ. So jɛn ta̱a̱ nan te nuɔrä kä Jubɛ. Ku thala bä yɛ bia kä Jubɛ, Jubɛ gɔaa, cɛ gɔaa in Jubɛ. Jubɛ cäŋ ji̱n miskin ba i̱ bär kɛ mac kɛ ba i̱ näk kɛ mac kɛ ba i̱ näk kɛ buɔth ji̱n miskin. Ram mi del ba näk kɛ wal ba muc thämämu ba näk kɛ wun nɛ kɛ kuan kɔn mi̱th kɛ jɛ ba näk ba lueŋ kɛ pi̱w. Nuɔrä ca kɛ näk. Majority nuɔrä ca kɛ na cuɔ̱ŋ kä Jubɛ. Majority nuɔrä kä Jubɛ a na cuɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn gɔw nɛy ti cäŋ. Nɛy ti cäŋ mi la wee kɛn ji̱ cäŋ cuc ni kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Cäŋ wee kɛn ji̱ cäŋ cuc ni kɛn thilä kɛn pi̱w tekɛ rɛy pi̱i̱nä. Gɔw ni kɛ kɛn nɛy kɔn te kä Jubɛ. Ji̱ cäŋ ti kɔn te rɛy cäŋ gɔw ni kɛn kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Mark my word. Nɛy ti kɔn te rɛy cäŋ gɔw ni kɛn kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Bi ram mi te kä Jubɛ wä gɔw ni kɔn ɛ kɛ wä te nɛy rɛy city kac jɛ. Gɔw ni nɛy ti kɔn a cäŋ wi̱i̱ hotel a ji̱n nyal a ji̱n wut a ji̱n ciek a ji̱n ŋu wi̱i̱ hotel a ji̱n ram mi ci li̱w. Nɛy ti kɔn gɔw ni kɛn kɛ nɛy ti kɔn te kä kɛ nɛy ti kɔn te rɛy cieŋ. A kɛn safe kɛ nɛy ti kɔn te kä kɛm ni kɛn nɛy ti safe. Nɛy ti guɛc kɔ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r a guɛc ɛŋɛn ciɛ nuɔ̱ɔ̱r a run kɛn muɔl guɛc kɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r run muɔl ba nuɔ̱ɔ̱r lär kä duɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy kɔn te rɛy cieŋ. Kɛn ni kɔn te kɛm ni. That's it. Thil a diɛn mi nyɔak ɛ guic ni kɔn te kä Jubɛ cakɛ guic. Cäŋ kɛ kuar, cäŋ kɛ gɔrä kɛn, cäŋ kɛ politician ni yäŋ kɛ lɛr kɛ ŋuk kɛn ca guic cɛ ni ti run kɛn mɔl bä jiɛ cuɔ̱ŋ. Cikɛ mi wa tekɛ ni̱n cikɛ ni di guic cɛ bä jiɛ cuɔ̱ŋ run ni kɔn tekɛ Jubɛ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ cäŋ Kuɔth Gat Nyaatuŋ Go̱o̱k, mal mi gɔaa lɔŋ Gat Ma̱a̱r, mal mi di̱i̱t lɔŋ Gat Duɔ̱ɔ̱nä, mal mi di̱i̱t. Thank you for coming. Thank you for coming cäŋ Kuɔth. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Cäŋ Kuɔth Gat Nyaatuŋ Go̱o̱k, thank you for coming. Na ca kɛ luɛŋ. Ɛn te di duŋ gua̱ndit ɛn ɣöö ram mi ca luɛŋ ni jɛ. Mɛ bi wä nɛ ma kɛnɛ ɣöö ram mi ŋän ka̱a̱ information ka̱kɛ ni jɛ bäkɛ jɛ. Cä jiɔni yɛ cäŋ dan wä nɛ nɛ Gat gua̱ndit. A jɛ ni go̱r kɛ wä dee na pan nɛ jɛ mi cä la̱r yɛ kä cɛ ku gɔaa bä ca bɛ lo̱c cɛ wi̱i̱ yɛt kä ca lo̱c yɛ ni diaal tɛ kɔn ca information intelligent ti lät kɛ piny ku a i̱ ɣöö lät intelligent dä bä a i̱ ɣöö ji̱ kɛ lät kɛ gɔw kä intelligent nɛ kɛ lät kɛ gɔw. So ca kuɔ nyɔ dig out bä. Ca wä jiɛk kɛn ɣöö gua̱ndit ca lɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä ŋotdɛ. Ka kulɛ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ca la̱t exactly kɛn kualɛ moc ni na ka lätdɛ kɛn ko̱ la naŋ duɔ̱ɔ̱r kä rɛw. Naŋ duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ca la̱t kualɛ moc na ka lät kɛ ba ŋa̱c ɛ nuɔ̱ɔ̱rä riɛk ɛ benä. Mëëdan kä Duma Tip, kä Duma Tip. Mëë go̱o̱r ɣä bɛ tuɔɔk. Tuɔɔk na tɛth ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tuɔɔk ma Tip ɛ yɛ li̱w. Kuɛ ja̱ŋ mi jɛ but bɛ kɔn lät kä bɛ ram mi di̱i̱t lät kä duɔ̱ɔ̱r kɔn kɛ bɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r la tɛth ɛ temperature ran ɛn ɣöö bɛ kɔn jiɔ ram mi di̱i̱t cɛ li̱w kɛ ram mi di̱i̱t ɛ banä. Banɛ kulɛ ŋɛ̈ny, banɛ kulɛ puaar, banɛ puaar, banɛ wä ŋɛ̈ny emotionally, emotionally bɛ duun mi lät bɛ wä lät. Cɛ jɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ ma Tip ɛ cɛ li̱w cuɔ nööŋ kä li̱tha cuɔ ma Tip ɛ cɛ li̱w. Ɛn ɛ cu na diaal riɛr ɛn Jubɛ ci na dee da̱k ɛn Jubɛ. Kuɔ ma Tip ɛnɔ tɛ duel wal kä Nairobi. Ca ku luɛŋ ɛnɔ. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ ma Tip ɛ bɛ li̱w. Lakin guɛc kɛ temperature nuɔɔrä bɛ tëëdi mi wee li̱w ma Tip. Bi nuɔɔrä bikɛ riak di kɛ liaadɛ. Thank you Gat Duɔ̱ɔ̱nä, thank you, thank you Kuɔr Kuay, thank you. Go̱o̱r kɛn ɛ wun ɛnɛ ɛ ba na tɛth ɛ kɛn ɛn wun ɛnɛ ɛ bɛ wädi. Cuɔ ma Tip cuɔ na sɛt kɛ jɛ. Cu na dee nyieny kä Jubɛ kɛ Duma Tip. Kɛ ca sɛt ɛ ma Tip. Mëë ca guic kɛn cɛ leth ɛn Duma Tip. Ci na wä luäk na Gat Macar ko ram ɛ luäk na Gat Macar cɛ dee mar ɛn Jubɛ ta̱a̱ thi̱n. Cɛ dee mar ɛn Jubɛ. Ko ta̱a̱ kɛ Jubɛ at the time cɛ nan kä ta̱a̱ kɛ intelligent. Mi kual län yɛ la maluma mä very clear ɛ wun ɛn ɛ ca lät ɛ. Cuɛ dee mar ɛn Jubɛ lap ɣöö kɔn diaal kɔn wär ca rɔ kuɛn kui̱ kɛl kap kɛ ko̱r. Ko mi ma Tip li̱w. Mi a ma Tip kä ma Tip dee na ja̱a̱ŋ. Ca ŋa̱c kɛn i̱ lar ma Tip na ja̱a̱ŋ. So ɛn guɔth ɛmɔ cuɔ ŋu lɛl cuɔ Gat Macar lip kɛn cäŋ Gat Macar jiɔ wä käp nu wä kul nu daw nu riɛth dhɔr ma Tip bial ca kɛ daworo. Riɛth dhɔr ma Tip dee baba ni ti dhɔr ma Tip mänä dee dee ca kɛ daworo. Kɛ ɣöö go̱rkɛ wä nɛnɛ dee mar kä kɛl in South Sudan. Mi ca guiyɛ kɛn ja̱a̱ŋ wä nɛnɛ bɛ mar a puc in South Sudan kɛn nɛ ma kuec luɛm mi ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Cukɛ riŋ Gat Macar, Gat Macar jɔ, Gat Macar riŋ ni wä joni wä kuli na down, wä kuli ma Tip down. Wä kuli dee ni ma Tip down, cuɔ dee ni wä kul down. Bɛ nyɔk loc jɔw inɛ dee kɔn i̱ ca tekä Jubɛ yɛ nyɔk kɛ remind. 206. 206 wɛ kä 207. 206 wɛ kä 207. Ta̱a̱ kä Jubɛ cä jiɛn ta̱a̱ dee Mɛrkɛ mi jiɛn cä wä Jubɛ cä wä jal kä Jubɛ. Wa yɛ guiy ta̱a̱n tekɛ jɛ. Mëë ca 39 lɔw ca kɛ käp. 39 lɔw ram tekä Jubɛ ŋäc jɛ. 39 lɔw mëë ca kɛ jɛ. Ca kɛ no̱o̱ŋ ɛ dhol kuä Jubɛ cɛ kɛ bɛ nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱rä. Dhol kuä Jubɛ mɔ ca nä. Ca bɛ nä kɛn jam Buɔɔr dhol kuä Jubɛ mɔ. Bi Kuoth bɛ yiëëdɛ jakä bi yiëëdɛ lɔ̱ŋ kɛ mal gar mɛ captain. Ca bɛ nä wa bar yɛ ciendɛ. Finally mëë ca ci duɔ̱ɔ̱r jɔlɛ kɛ tekɛ 10 years, 15 years wa bar wä nä. Dhol kuä Jubɛ lätdɛ kɛɛl kɛ Salva ma thok. Kä lätdɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir kä maktab. Kuɔmɛ dan ti kɔn ni ci tekä, te ci kɔn, te kɔn ni ci tekä kä GIS. Warɛgan te kɔn ni ci tekä GIS. Tekɛ kɛ Kiir. Warɛgan te kɔn ni ca käp ɛ GIS. Ca kɛ kueŋ kä maktab MI. Kuɛ MI jiɛn dan te thi̱n jiɛn thi̱n thuɔm yan ni security mëë dan. Kä ram mɛ wä kɛ lar ŋä wurɛ ta̱a̱ yɛ kɛl, ram mɛ kɛ nath mɛ wä ta̱a̱ yɛ kɛl. Lakin ka yɛ 39 lɔ cuɔk jɛ. Cä kɛ tɔw lakin wä gua̱diɛn. Tekɛ thi̱n la go̱o̱r dee kɛ ka̱m raar kä dualɛ kɛ ram nan te mi dee kɛ ka̱m raar. Cɛ rɛ mɛ luɔthɛ jɛ. Kä ram nan thieekɛ kɛ jɛ mi cä kɛ tɔw guäth in tɛth thi̱n. Lo̱w wä bɛ nyuɔth jɛ nɛ kɛ tiaŋä guäth mɛnɛ. Kä ŋä luɔthɛ jɛ ram guɛy jɛ ram mä dɔŋ derɛ kɛ kɔaŋ warɛgani kä derɛ kɛ ka̱m kumɛ. Ɛ duɔth in luɔthɛ jɛ ram mɔ. So cɛ dhol nuɔrɛ dhol jur lakin luɔthɛ jɛ. Cä i̱ go̱r bɛ nyuɔth ɛ jɛn kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti a piny wun ɛmɔ. Ti cäŋ kɛl ti ba na naŋ lo̱o̱kɛ ba na naŋ gua̱th ni cä i̱ go̱r bɛ nyuɔth. Ɛnɔnɔ mëëdan ɛ cɛ tuɔɔ mëë a third nine law ca käp kä Juba kɛ 2006, 2007. Cu Matip cuɛ ŋɛny kɛ ɣöö ciötdɛ tɛ piny Matip ɛ ba nä. Ɛ ɣöö ba kä 39 diɛn, lɔk ɣöö 39 diɛn, final diɛn, 39 diɛn, final diɛn, bɛ kul wä kä 40, kɛ ɣöö kɛn kɛ 4, lakin 39 diɛn kɛ ɣöö lɔk wä thuɔk kä 39. 40 diɛn explanation, kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ nä mëë kual bä nä na 213. Ca wä ba Matip ba nä, ba Gatdet ba nä, ba Taŋginyɛ ba nä, ba wur in cɔalɛ Maboth Dhɔl ba nä, ba wur in cɔalɛ Gatwec Duɔl ba nä. And then ba Gat Macar ba bɛ nä finally. Gat diaal di̱t ba kɛ nä, and then ba Gat Macar ba bɛ nä finally. Tɔ̱tɔ̱ cakɛ gɔ̱r ɛnɔ. Finally mɛ ya Gat Macar ku thuk näk jɛn gua̱a̱m ba Nuɔ̱ɔ̱rä ku näk thi̱n. Mi nan bi na ku yiëëth kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ba loc yɛn jiɛ ca Gat Macar nä, bi na ku yiëëth kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä, banɛ rɔ ku rial kɔn ja̱a̱ŋ, banɛ Uganda nuɔ̱ŋ cakɛ explain kɛn. Kɛ 39 law. Kä cä kuën yɛ bä kä cä kuën implementation of 39 law yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Lɛm ni ɣöö yɛn la wiaa guic ni mɛ walɛ mɛ. Kuɛ mi bɛ du gua̱a̱ tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r cia ɛ go̱o̱r gua̱a̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Min bi yɛn nä cia ɛ go̱o̱r la go̱o̱r ni mɛ tuɔɔk walɛ mɛ ŋu mɛ tuɔɔk ci tha̱a̱ŋ nath ɛ pɛny go̱o̱r dɛŋ ci ŋu tuɔɔk walɛ. Lat ci mɛ ŋu tuɔɔk jɛn go̱o̱r kɛ ca go̱o̱r nɛ min kɔɔth jiɛ luŋ mi dee kul rialikä. Kɔl a pär kɔn kɛ mɛ tuɔɔk walɛ mɛ. Min dee lar yɛ ɛ ɣöö gua̱n di̱t ɛ ba nä ca kueŋ kä implement 39 law biɛ kän Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Kuoth ca jɛn bi gua̱n di̱t kän. Ɣöö Gat Macar ɛ bɛ kän kä Jubɛ ɛn walɛ mɛ kɛ bɛ te thi̱n ɛ Kuoth inan ciɛ ca ɣöö Gat Macar cɛ bi li̱w walɛ mɛ. Ba nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal ca kɛ thuk ɛ näk. Jäl puɔ̱ny ti yi li̱w. Ɛn ɣöö gua̱n di̱t ɛ ca kulɛ luɛŋ. Kɛnɛ ɣöö nɛnɛ ba nä nä jɛ mɛ ba bar kɛ ba nä nä jɛ mɛ ba wä lɛl di kɛn ka̱a̱r information dɛ ka̱a̱c nɛ jɛ walɛ mɛ ruac nɛnɛ ca i̱ bi mɛt kɛ jɛ. Ca i̱ bi jiɔŋ nɛ cɛ ŋa̱c gua̱n di̱t ca luɛŋ kä cɛ ŋa̱c gua̱n di̱t ca ba bar kä gua̱n nɔ ca i̱ bi mɛt kɛ jɛ. Ram ɛ käm ŋä malumɛ cɛ kam ŋä lam nuth panɛ jɛ. Cɛ jiɔn ŋä nɛnɛ kɔt te nɛ kɛ plan ko cɛ ŋä jiɔ gat tɔaŋ lat mɛ lat yɛ lat yɛ mɛ tuɔɔk ko jɛn ŋa̱c jɛ ca bi jɛ ko ram ŋa̱c cɛ ŋa̱c cɛ lat dɛ ŋa̱c jɛ mɛ ti lɛ rɛ. Cɛ ŋä jiök Gat Tɔaŋ, please, Mister James, mucä kɛ $50 bä rɔɔdä ko sim, bä tha̱a̱ŋkiɛn bä ko gaat kä kuän. Ɛn ruac yɛ mɛ pay kɛ wä ja̱ $50, ruac yɛ mɛ pay kɛ wä ja̱ $50. Pay kɛ wä ja̱. Kä cä lat ni secret dä, ŋa̱c mi latä. Ma lat ni jɛ ma ŋa̱c mi latä. Tha̱a̱ŋkun ba dee dɔ̱ŋ lɛ ŋuan lat kɛ raar ɔ, mɛ a wä bi secret ŋuan cieŋ. Lat ni jɛ, ŋa̱c mi latä. Ca bi jɛ, kä ca bi ŋa̱c raar. Kä yio̱o̱k kä yikɛ la jɛ ŋän bä. That's the good thing. Cäŋ wi̱i̱ ciöt ɣä go̱r dee ɛn tɔ̱ aŋ kɛ bi ɣä go̱r kä media ciöt mɛn ɛ ciöt kä bi ɣä go̱r ciɛ bi jɛ cikɛ la jɛ ŋän. Ta̱a̱ kɛ ram mi la jɛ kɛ go̱l. Ku I know ta̱a̱ kä situation ma bey. Mi wi̱i̱ gäär ni ɛn Somalia gäär, and then ci yio̱o̱k bi lät. Kä mi wi̱i̱ gäär ni Somalia ɛn diaal bä da̱a̱p ciɛl kɛ amal kɛn diaal jek nak kɛ. Ci bi jiɛn dee ɛn tɔ̱ aŋ ɛ jek kɛ wɛn ŋa̱diɛn. Ku I do know my way. Ku ŋa̱c jɛ ta̱a̱ tɛɛr ta̱a̱ ko̱r kɛ ram muɔ̱c ŋä kɛ tham. Ɛn ɣöö gua̱ndit ɛ ram mi ca luɛŋ kɛnɛ ɣöö ram ba luɛŋ ni jɛ bäkɛ jiɛn walɛ kɛ run. Ɛn ɣöö cucɛ tɔ̱ di pa̱ny cäŋ dueelɛ cucɛ kɛnɛ ɣöö jɛn yɛ cucɛ gɔaa bäkɛ jiɛn walɛ. Kɛ ɣöö I put myself today kɛ ɣöö bä go̱rä kɛ kɛnɛ run. Ɛn ni da̱rä wä diaal ti bä go̱rä kɛ ɣöö gua̱ndit ta̱a̱n tekɛ jɛ rɛy kal. Kɛnɛ gar ti kɔn in go̱r kɛ ba lät kä duɔ̱ɔ̱r, gar nuɔ̱ɔ̱ri go̱r kɛ ɣöö ɛ ba lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ba näk ɛ ja̱a̱ŋ. Na puɔ̱t ka̱a̱ŋ ni bä go̱rä walɛ mɛ ta̱a̱n tekɛ. So ɛ latdä mi Kuoth ɛ ka̱m ŋä kä bä luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ lat mi ci Kuoth ɛ ka̱m ŋä bä luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ yiëë kä diaal kueŋ thi̱n, cɛ yio̱o̱k kä diaal kueŋ thi̱n, cɛ riɛk ciëŋ cɛ kueŋ thi̱n. Bɛ luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Wä nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ luɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wi̱i̱ tekɛ riɛk bɛ luɔ̱ɔ̱n. Ɛmɛ dhɔl tekɛ Libya bal ɛ cäŋ kɛ luɔ̱ɔ̱kɛ. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te riɛk cɛ kueŋ lap riɛkdä. Mɛ bi thilɛ ŋän duɔ̱ɔ̱r, bi thilɛ ŋän duɔ̱ɔ̱r. Kä mɛ bä te duɔ̱ɔ̱r, bä te duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl. So cä i̱ bi kueŋ lät ɛ pa̱ny wä nɛnɛ ɛ bä ruacni cäŋ. Mëë cä ruac yɛ mëëdan cɛ jɛ wun ɛ muɔ̱c ŋä, muɔ̱c ŋä ti go̱o̱r ɛ wä bä cam. Mëëdan cɛ wä bä cam ni kɛ. Ku tha̱a̱ŋkun naŋ kɛn wä gɔlɔt. Kä cɛ wä te mum mɛ la, thil mum mɛ lar ni jɛ. Kä thilɛ mum, thil ar kam mɔ lar ni jɛ. Go̱o̱r in bi nuɔ̱ɔ̱rä tëë. Lar in bi nuɔ̱ɔ̱rä tëë. And that's my mission. Rɛy tëëkä dee mi Kuoth ɛ ka̱m ŋä. Lo̱k jɛ nhɔk jɛ ram ɛ ŋuɔk läni dunu. Ɛn raan kä kɔn tëëkä mi Kuoth ɛ ka̱m jɛ mɛ bɛ luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn raan kä kɔn ci Kuoth ɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ luɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Ku luɔ̱nɛ kɛ financial, luɔ̱kɛ kɛ ruac, luɔ̱kɛ kɛ gɔ̱a̱r, luɔ̱kɛ kɛ gɔ̱r ji̱n. Anything. Ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ biɛ luɔ̱k Nuɔ̱ɔ̱rä. That's why cä la cäŋ ci disagree kɛ raan walɛ mɛ run ca nyɔk kap kɛ lɔc ɛ ko̱ ŋa̱c jɛ ɣöö dee gua̱c kɔn raan kä cä lun ɣöö raan mɔ cakɔ jiɛ kɔn jɛ nɔ. Dee gua̱c kɔn jɛ dee kɔ wänä kä ti nyin ŋuan raan mɔ dee kɔ gaa bat cä lun ɣöö raan mɔ ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä cä lun ɣöö nɛnɛ. Ɛŋɛ kɔn jɛ mi cakɔ gaa ɛ is my enemy nɔ. Ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Dee ni gaa kɔn ji̱ dee ni ŋu lel dee ni piɛm lakin wä ben mä näk Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kuŋ thɔŋɔ ni an gaa bɛ bɛ la ni duŋ jäŋä. Ban gaa kɔn ji̱ ban rɔ ban ti ŋuan ban kɛ lat ban ni walɛ mi wɛ ben kä duŋ jäŋä. Ban jal kɛɛl ban rɔ tha̱a̱c ni kɛɛl kɔn ji̱. I don't care ti kä party ŋa̱t, I don't care läri ŋu, I don't care läri ŋu ci lät ji̱n duɔ̱ny ji̱ ti kɛ cio thi cio. Ban wä jal kɛɛl kɔn ji̱ ɛ ban rɔ ɣɔn kɛɛl. Lakin mi wä thuɔ̱n duŋ jäŋä bi jiö mi ci lät ŋa̱ jiɛkɛ. That's it. That's the way who I am. Gua̱n tɛ̈r, gua̱n tɛ̈r. Gua̱n di̱t cärɛ mi cä la̱r yɛ. Pal ni rɔ piny kä yɛn ji̱ a i̱ wä go̱r information ni. Go̱r information ni, kɔak information ni. Information ni cakɛ jek free kä South Sudan. Information ni cakɛ jek lɔrä kä South Sudan kɔakɛ kɛ. Kɔakɛ kɛ information ni gaat maar ma lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ yɛn ji̱ a i̱ wä wunä ciɛ maar ji̱ a i̱ wä wunä information ni cakɛ jek kɛ ŋän intelligent cakɛ jek kɛ ruac ji̱ naar am ji̱ bar yal kä kɔn a thi̱n kɔn a gui̱dɛ tɛ gui̱dɛ ram a cärɛ mi jiök nɛ kɛ 213 gat kɛl jiök ŋä dɛn tɔ̱a̱ŋ mi wä tuɔɔ mi wä tuɔɔ duŋ jäŋä a kɔn ruac inä tɛ ti nɛ tɛr piny. Gat ma ti nɛ tɛr piny. Gat ma mɔ captain at the time ti nɛ kɛ tɛr piny mi wä tuɔɔ duŋ jäŋä wala bɛn nɛ ni jaŋ. Ti a tɛr piny mi ji̱ duɔ̱ɔ̱k wä tuɔɔ. I̱ jiɔn gat tɔaŋ gat tɔaŋ ji̱ wuni mɛ cɛ liŋ jɛl irac ji̱ na cɛ jiɔn cɛ ŋu ji̱ wä di ben di kɔ bä na ɣɔn gat kä wurɛ di kɔ wä UNMISS. Ala bä wä jɛn wä UNMISS ciɛ tëë kɔn ɛ tɛr piny. Cikɛ ci gua̱a̱r yɛn thil tëë kɔn jiɔn ŋä ti la muc ŋä thurɛ rɛy na wurɛ jɛ tuɔɔ yɛn jiam ni la bɛ rap lɛr ŋuat wuni yɛn go̱o̱r rɔ thun nath. Kä jiɔn kɛ wuni wä gat kɛ Jubɛ ba na thin ja̱a̱ŋ la di jɛn ɛ kään tuɔɔ nɛ kɛ 2012. Ko cɛ jiɛ information wunä Jubɛ bi ko̱o̱t tuɔɔ thin wä gat. Wutɛ ni tɛr piny wä tuɔɔ bɛn ni ja̱ŋ. A jɛn tanɛ jɛn takɔ thin kɔnɛ gal marä ji̱ a i̱ wä jiök ji̱ a i̱ wä wunä information ni kɔl kä wa ŋäcnɛ luɔtdɛ ŋäcnɛ wurɛ bɛn nɛn ŋäc information ma tenɛ rediɛn tenɛ rediɛn tenɛ rediɛn ji̱ am tenɛ rediɛn ŋäcnɛ luɔtdiɛn. Kä ti rediɛn kä ni thuɔ̱k ciɛ jek kä ca lär ji̱. Ɛn in thuɔ̱k ciɛ jek kä ca lär ji̱ ti kɛ kɛɛl. Bɛ kulɛ wä jiɛ ŋän dɛŋ kä ji̱ ŋän ta̱a̱nä kɛ Mɛrkɛ mi ni wänɛ mɛ ɛ ɣöö di ɛ ɣöö giric lätdä. Kä ɛn ja̱ŋ bä kɔɔk kɔn ŋä la wä kɔn wä da̱a̱r rɛy lɔkä bä kɔn da̱a̱k kä Pangak bä kɔn da̱a̱k kä Bintiu bä kɔn da̱a̱k rɛy Jikäny ɛ ɣöö di ɛ ɣöö lä ni yio̱w. Lätdä kɛ yio̱w ɛn ja̱ŋ kɔn akɛ piny ba thil jiɛ kɔn nɔnɔ. Ɛ kɔn bɛ kam ŋa ram bɛ ŋun cäŋ ram mama bɛ jiɛ information ladhim bɛ jiɛ bɛ wä go̱r bɛ jiɛ information biɛ pär go̱r lɛ wi̱c muɔ̱n kɛ America mɛ kɔw information. Ŋän ba kɛ bɛ lään kä America mɛ. Ba kɛ bɛ lään mɛ lät kä kumɛ kä Sudan. Ko yɛ lät kä Sudan. Lään ɛ jɛ wä information mɛ dee na tëë kɔakɛ jɛ. Ɛn mɛ tëë kɛ ji̱ kɔk jɛ cäŋ nɛ thurbil ka thi̱n ŋän dee kɔak yɛ. Nɛ thurbil mɛ ta̱a̱ thi̱n kɔak yɛ. Ca yɛ jek lɔrä ri thurbil ba ɛ thur ba kam ŋɛ dämaar kɛ bɛ wä jɛ kɛ buɔ̱m dee kɔak jɛ. Nɛ puɔl ruac ŋä mɛ kɔak jɛ. Nɛ internet ruac kɛ kɔn ɛ kɔak jɛ. Cɛ yio̱w ti 130 cɛ pa yuɔr piny ɛn run wanɛ mi kɔak jɛ. Ɛ wä bä ruac kɛ yɛ kɔak jɛ. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca kueŋ kä Giric. Ca kueŋ kä kuɔn ka kueŋ kä mi wal kɛ wä ɛ bɛ ben kä ruaadɛ bi Kuoth rialikä. Kuoth cɛ dee mär ben piny kä kɔn. Ɛ bɛ gat ma car bɛ luɔk kɛ gaat nuɔ̱t kɔn bɛ kɛ luɔk ma ka̱n ɛ lät lap kɔn. Kuoth cɛ dee mär ben piny.